Teruntuk teman-temanku yang suka banding-bandingin pelajar dulu dengan pelajar sekarang, mohon mingkem dulu. Kalau perlu lu pakai masker tapi lu jahit nih ke kulit nih ya. Udah mingkem dulu. Ini pelajar lagi ngadepin tugas yang formatnya bukan Word, bukan PDF. Formatnya amuba. Meleng dikit ngebelah diri dia banyak noh. Kalau lu rese takutnya gue hilap, lu yang gue belah. Tang zaman gue belajar dulu mah jauh lebih berat. Kagak usah sombong lu, lihat noh zaman Nabi. Sahabat belajarnya lebih berat. Lewat gurun siang-siang kagak pakai skincare. Apa dia pamer ke lu? Kagak, pocong mumun. Tiap zaman memang ada struggle-nya masing-masing tuh. Anak sekarang struggle-nya karantina, otaknya stres. Minggu pertama kita ngerjain tugas, minggu ketiga kayak kita yang dikerjain sama tugas. Lihat tugas mata gue kosong kayak orang kena gendam. Tuh pundak gue ditepuk nggak sengaja hipnotis gue tuh. Jadi kagak usah ngerasa lu yang paling berat. Kecuali rumah lu di Bekasi, sekolah lu di Kebumen, pulang pergi jalan jongkok, nggak apa-apa ada tuh.